Manyanga amahle kalanga kazondo kakhuboni kaqunda kamafu kandabezitha kanontanda kuphakanyiswa ngalo suku namhlanje 12 November 2021 is Friday lulolo suku esiyesihlanganise ngalo sincede bantu abahle nawe othi nawe ungancedisa nawe wongeza apha ngezantsi kwi-comments sikhulolo hlobo ke ngoba nomnye aphose sivivaneni namhlanje sincokola ngazo iingxaki zobudoda asizungena nzulu ke kuba sike sayincokola lento yeengxaki zobudoda phaa ngaphambili jikela ke kwezi video zasekhapha uyokhangela uza kuyifumana namhlanje sifuna uncedisa wena ke sithi kaloku xa sizawuqala le nyanga kaDisemba sabe sihleli namakhosikazi ethu emakhaya sibuyile kwezi ndawo siba kuzo kanye sihleli nawo singavukeli indawo noko makungabi kubi kakhulu bantu abahle sizawungena ke kuloo phambi koba singene ke sithi wena mntu othi unomdla kuyo le course ye-essential oils iyaqala ke class kwi-first week of December. Remember sithe le course iza kubakho once a quarter njeba sizawuba nayo njengoDisemba izawuba yiloo group kaDisemba sawuphinda igroup elandelayo ibe nguMarch, September noJuni ke so izawuba ngapho bantu bazawuthathwa kuloo veki inye ngekota mayingakuphosi ke ukuba ikuphosile uyinqakulelena kaMarch igroup apho sithetha khona nge-essential oils. Wena mntu othi ufuna ufunda ngamayeza Academy yakwa Vusilanga isavalile kulonyaka igroup ekhoyo yile izawugqiba ngemonth end emva koko ungabikho class ngoDisemba kuba kaloku ngoDisemba kuyavalwa ngabantu kwenda ukuvalwa kuzo. Eyokugqibela ke wena mntu othi ufuna uorder amayeza lapha ekhaya ikhona iwebsite okanye usibhalele. Wena mntu othi useKapa ukhona uMangwanya phaa Emfuleni. Wena mntu othi useJoburg ukhona ugogo uMakhosi Ahlangene useProtea Glen usebenzela khona ke ugogo singakwazi uba sikuposele walande khona okanye uye kwaba bantu sibatshoyo banawo nabo awabo amayeza. Masingene ke kuyo indima lena namhlanje apho sithetha ngayo le ngxaki yobudoda. Iingxaki zethu ke singamadoda xa sichaza kwezi zalapha ebudodeni ingxaki yokuthi ubudoda obu bungavuki sihambe ke siyofuna into kuthiwa zimivusa nkunzi sibaleke siyofuna iipilisi zibanceda abanye zingabanceda abanye zibenzela ii-headaches abanye zibe nezinye ii-complications ufumanisa uba ngoku imeko yakho iwesi kuna before emva kuba ukhe wathatha ezi pilisi. Ininzi ke into yesintu ekudala ikhona isenziwa nantsi ke into efana uba uyazi ngayo le ngxaki yethu thina abantu bangootata iyakwazi ukuba ibangwe yile nto kuthiwa yi-low testosterone. Xa le hormone yobudoda isezantsi iyenza ukuba kungakwazeki ke mntana omhle funeka ufumane ii-boosters zayo i-testosterone ukuze inyuke. Ikhona ke laa nto xa bebiza bathi ingcelwane i-Roy-Vortel khawukuyifunde uyijonge ukuthi ayizukuzamana because balwenzile uphando kwafumanisa uba iyazama ukuncedisa. Sidlule kubekho ezinto ekuthiwa zii-prescription medicines mhlawumbi wena mntu kuloo treatment ke umzekelo i-treatment ye-epilepsy, treatment ye-diabetes. Ezi treatments not only ezi nezinye zihambe zibudodobalise ubudoda sigqithe kubekho le nto yobhele ufumanisa uba ubhele aka-exercise omnye exercise kakhulu ebona laa nto kuthiwa too much of everything nayo can be dangerous. Kwawujima oko uhleli nje ungumajima njalo nayo iyazama into yokukudodobalisa. Ithi le nto everything you must take it in moderation. Sidlule sithethe ngotywala sithethe ngecuba. Abantu umntu uthi ndincamele bude buwe obo budoda kunoba ndiye kobutywala nelicuba. Ukuba uyayifunda into ye-alcohol uzukuzifundele. I-alcohol iyabudodobalisa ubudoda. Icuba constricts ii-blood vessels. Yiloo nto omnye kude funa bade anqunyule umlenze because kaloku igazi alisadluli ngenxa yecuba. Laa nicotine ihamba ibe yingxaki. Sigqithe kukho ezi psychological problems. Ubhele wathi xa isithi chaw efowunini yenkosikazi ngemistake afumanisa uba inkosikazi ingathi khona apha incuma khona emva koko ubudoda bungaphinde because kaloku ubonile ukuthi inkosikazi iyancuma elsewhere athi xa ecinga loo nto ubudoda be-affected. Zininzi ke ezi zinto ezi-psychological into enjenge-stress, i-depression, ii-problems nje apha ekuthandaneni, ii-problems zasemsebenzini, ii-problems nje in general zihambe zimchane umntu ongutata. Kubekho ii-medical conditions ke mntana omhle like ii-tumors in your testes okanye
ii-tumors that affect the pipe yobudoda, okanye ukuba constricted kwabo ezi zinto zihambe and many others zihambe zikuchane ungumntu ongutata, zibe khona nee-disorders ke ozi-inheritayo. Abantu bamayeza ke, we don't concern ourselves ngezi kuthiwa iya kumtholampilo apho kuzawukwenziwa ii-test kujonga uba yeyiphi kwezi. Abantu bamayeza bona baba nomdla kwezi zinto ezichaphazela ubudoda ezibangwa ngamayeza. Umzekelo, ikhona le nto kuthiwa sisicupho. Wena wadibana nomntu othile, umama othile owacuthwayo ngutata wakwakhe, wacuthela ukuthi umntu oyawuze kuthiwani abelane ngesondo nalo sisi okanye lo mama lo mkam angaze aphinde avukelwe. That's the language. Uzawuthi ke xa ugqithe kuloo meko injalo uzawuba ngumntu onengxaki ke until ube uyodibana nomntu wamayeza ozawususa eso sicupho. Kuphinde kubekho le nto kuthiwa sisibopho. Mhlawumbi wena wabothela uba ungaze ube nayo into enabantwana. Bona xa ubotshelwa abantwana it means affecta ubudoda ke tatandini. Unumber 3, kukho ezingxaki ke zezilwane. Ulaliswe nento wena uthi xa unalo mntu unaye abande lo mntu ungaphakanyelwa tutatandini. Lo mntu unaye kuthi chu le nto uhanjiswa nayo. We've had cases ke ezikumila kunjalo. Ithi ke le nto esisilwane kufuneka sisuswe xa sigqibo suswa, because kaloku ngoku le nto seyingenelele uklinwe mntana omhle ukwenzela uba iphinde laa nto yakho yobutata iphinde imelane nabantu abangoomama. Amabekelo esunumber 4, umntu onebekelo particularly elidala iyayi-affecta into yobutata. Wonke umntu onebekelo ekudala likhona uyathi ukuba nesinqa esi asisasebenzi. Akukho nto ke izawusebenza mntana omhle until we deal with the underlying cause, ibekelo. Awuzukwazi kaloku, yabona le nto siye sithi if there is a tap evulekileyo, uthi wena uzawumana ukoropa, uzawukoropa undakoropa until you close the tap. Nayo ke le nto ithi kufuneka kudilishwane nalo elabekelo. Xa ligqitywe labekelo kube ngona kujongwana nobutata. Unumber 5 ofanayo nonumber 4, amadliso. Akhona amadliso, uza kuchazela umntu onala madliso enza ubudoda bungaphakami ahambe abe ne-gastric reflux. Ngalo madliso ke la enza ukuthi isinqa singasebenzi, umntu ongutata angavukelwa, ibe ninzi ke le nto idibanise nezichitho. Ithini ke le nto mntana omhle ukwenzela uba siyisombulule, singakhali nje sithi nantsi Ndabingehlele. Sitshile unumber 1 ukuthi khawukhe uye koogqirha namanesi kwi-health care facilities near you ujonge ukuthi i-problem is it not medical now. This is what we tell abantu. If the vessels are constricted, there's nothing we can do. Ukuba the testicles ezi, umzekelo ubudoda obu, what make it ubudoda, ezi testosterone, the hormones, if they are not there, xa sithi they are not there sithi azikho, all we mean they are very low to be considered as there. Ukubana unalo ngxaki uzawuzenza into zamayeza akho nto izawukwenzeka. This is the same thing esithi xa siyithetha. If ungumntu ongumama isibeleko esi sine-cyst and all these other problems ezingu-medical, okanye the ovaries are not healthy, okanye zi-damaged, you say xa sowuvuzama ucacisa into ezi-medical, now I'm trying to think amagama azawukwenza isense. Ezi ovaries azikho kwimeko yokuthi you can conceive, uyandiva? So akukho nto izawukwenziwa kukucima. We need to attend to the ovaries, we need to attend to the uterus. If we don't attend to it, akho nto izawukwenzeka. If utatandini wenza i-vasectomy umzekelo, uzawucinywa kutshonilanga, akho nto izawukwenzeka, because kaloku kukho i-medical intervention. Is like when there's a medical problem, we need to attend to le nto medically. Sithi ke qala kumtholampilo. If akukho nto incedakalayo phayana, bathi xa besenza all the test kuthi everything is normal, yiza ke kuthi singomayezeni we normally encourage ke esunumber 2, wena tatandini masingayinkonyi le nto uba unengxaki ungumntu ongutata. Khawuyishere nomama walapha ekhaya. Abantu abangomama bazayithatha base kwingxaki zekhona apho kuthethwa khona ngomama, izawuza isolution, because bona abantu abangomama bayathetha. Uzawuphela
uphele uphathelwe into ezithile ezinye ngezwa phansi kwebhedi kuthiwa khawurhabula apha uzawubona mhlawumbi ihambe ibe khona into esisombululo. Kunumber 3 ke sithi masiyikline isystem, masiwakhuphe amadliso, masizibhekelise ezizilwane, masicime. Bantu abangootata, practice ukuchatha uyindoda, practice ukuphalaza uyindoda, practice ukufumana into ekuthiwa zii-detox ungumntu ongutata, so that kaloku thina bantu abangootata you need i-blood circulation. If there is no blood circulation izawuqina njani tata ndini? Because kaloku it needs the blood to circulate. Ithi ke ngoku le nto ufumane namayeza aza kukunceda. Sizawuthi vandla nje ambalwa, kukhandwa ngokhandwa ke omnye uza kukhandela ngeyakhe indlela, sikugibiselela nje lana aza kuzama tata ndini. Sithi khawukufumane amayeza osela ungumntu ongutata. Unumber 1 sithi khawufumane intolwane. We've discussed it ke le ntolwane satsho uba iyakuncedisa. Khawufumane umgadankawu. I'm not sure if we've ever discussed it kule group okanye elsewhere. Sithi khawufumane ugobho, bathi river pumpkin, khawufumane ilabatheka, ufumane ubhoqo, ufumane idolo lenkonyane, bathi yellow dog. Iyafumaneka ke yellow dog not kwi-chemist but along the road. Ukuba ulapha ecala kwendlela wena mntu kufike ke apha ekhaya sisenokunika, sikunike nee-seeds yozilimela. Only umntu oze apha ekhaya, we're not gonna post ezi zinto bantu abahle enasiyithengisi because is weed. Noko izawuba zintloni uthengisa ukhulu. Khawuyifumane le yellow dog because is an alkalinizer. It work on your urinary tract. Uyakhumbula mos ezinye sakhe sazincokola kuyo urinary tract apho sathetha nge-cranberry juice. Khawuzifumane ungumntu ongutata so that izintso ezinazo zisebenze xa sisebenzisa la mayeza. After uyigqibile le nto khawuphinde uthathe kwale combination obusela ngayo uyidibanise nondwendweni, igotyibe gximfi, igotyibe noba ngamagaqa amabini noba ligaqa linye. Umlinganiselo ngowakho ke mntu uyazenzela mos. Ufake igotyibe lakho, ufake le nto kuthiwa ngumathunga, ungayi ngamandla, ufake umathunga, ufake inguduza nayo uthi ungayi ngamandla, ufake i-alarm le nto kuthiwa lityele lomgodi nayo ungayi ngamandla. Udibanisa kula mayeza ubusela ngawo, uyacima ke kule game ungumntu ongutata. Umlinganiselo ke mntana omhle uzawuthi nawe xa uyijoga ubomba hayi nongathi right ucime. We always start small. Mhlawumbi uqale wena ngesipeyidi esinye uyijonge ukuthi kuphethe njani, unyuse uphinde unyuse. You see kwezi zinto andizuthi thatha so much, ayinabungozi. Iyakwazi into ithi ingenabungozi kum ibe nobungozi komnye. A simple thing, i-paracetamol omnye umntu imenza i-headache, le kuthiwa istopa i-headache. Omnye umntu imenza i-diarrhea, omnye umntu imenza enye into, some even get nose bleeding. Sithetha ngale paracetamol ethathwayo ngumntu wonke engamnika ingxaki but komnye iyingxaki. Xa ugqibile ke ukucima, ugqibile ukusela, uphinde uthathe kwala mayeza besiwachazile angentla la besisithi ayasela, uthi chatha i-alarm uphalaze. Yabona ke ngoku ayizukusokolisa because la mayeza ubuwaselile ufake into ezimbalwa wacima. La mayeza ubuwaselile wafaka nje alarm waphalaza. Uyafuna ungawufaka umkhwenkwe, ungawufaka umgwenya wezinja, is up to wena. Wafaka inkuphulane, uzawufaka loo nto yenza umdla kuwe because we are cleansing. Sizama ukuklina isystem yakhe umntu ongutata. Xa se ugqibile ke ungene kwinto ekuthiwa ngu-maintenance. Le maintenance uzawufumana le nto kuthiwa nguNdabingehlele, uzayifumana kweendawo zamayeza phantse zonke, iba khona. Gximfi uyibeke phaa elangeni uyiyeke yome. Ukoma kwayo umane uzithi noba li-teaspoon or icephe uyibilise kwikomityi yelento yobisi, ubilise ubisi ngekhaphu. Ikhaphu can be 125 ml, you can make 250 ml. Umane uzirhabulela nje. Izawuba yiloo nto ke yayibona laa nto umane uzirhabulela ke tata loo Ndabingehlele. Ungayi-alternator ke
namhlanje uziselela Indabingehlele nobisi, ngomso uzithi cinnamon nobisi, but cinnamon ube careful because le sinayo is not true cinnamon nje basike sayidiscussa, is cassia. Ungayingamandla kwi-cinnamon because you'll end up now with another problem ye-liver, okanye uyiyeke altogether i-cinnamon, uzifumanele ezinye izinto onomane alternate ngazo uNdabingehlele, ujonge ukubana akuzukuphuka zibhedina. Nantso ke into ebesiyiphethe namhlanje ethi Ndabingehlele, ndingulo mntu ngutata engathi nokwendlini kongxaki ekhoyo. Ngomso ke mntana omhle sizawube sincokola ngezinto zokuzila, ukuba xa ndizilile, hey, hayi masiyincokole ngomso, but sithetha ngayo loo nto inozilo nentwana yocantsi. Sithi ke wena mntu ofuna uncokola notata uBhele, ikhona i-1 hour session, you just book a session, sincokole lo hour, siyakufowunela after you complied ke ngazo zonke ezenziwayo. You book, you choose a date, you choose time of your choice, and then iza ku-alerta ke mane ku-reminder nge-appointment ukwenzela ungalibali. Nathi yasi-alert ukwenzela uba noba umntu ebebhizi phi ayazi uba ndine-session nobani, and then we call you at that time. Singathi sikufowunela as it happens kwezinye indawo, xa sikufowunela ifowuni uyicimile. You see, we cancel la session yakho, we move on. Nantso ke into besiyiphethe namhlanje, sithi masiyeni ke singabantu abangootata ukwenzela ukuba singahlekwa camagu.